Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyamıznıñ musafiri, Golos firqasından millet vekili Rustem bey Umerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Rustem ağa. Sağ olun. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim etecektir. Men eminim, sizde de, anem bizde de olğanı kibi bir çoq sualler birikti, peyda olğandır, toplanğandır. Onıñ içün bizim yayınımızğa, studiyağa telefon açmağa imkânıñız bar. Canlı şekilde 0 73 419 41 58 Viber vastası ile bedava şekilde telefon açıñız ya da Skype-nı da qullanıñız, atr noqta tv bizim adresini, adresimiz. Buyurıñız, siziñ sualleriñiz bizler içün pek müim. Nasılsıñız? Umumen alğanda, işler, sağlıqlar güzel? Bugün birinci qar yağdı tışarıda, Kiyevde. Trafik olmadımı? Yahşımı keldiñiz? Yoq, bizim Verhovna Radanıñ yanında illa ki trafik bar, çünki anda protestalar Çoq, onıñ içün bar. Bugün protestolar da E, bugün oldı. protestolar var. Zaten, bilesiz, bu koronavirus sebebi neticesinde, aqiqaten de biz yayınlarımıznı böyle distantsion şekilde musafirlernen keçiremiz. Faqat soñki vaqıtları öyle çoq sualler endi peyda oldı ki, bizde toplandı ki, sizni çağırıp bu suallerni seslendirmek farz oldı. Amma bu koronavirus neticesinde, ne yazıq ki, aqiqaten de bir çoq problemler de meydanğa kele. Sizge şahsen bu koronavirus nasıl tesir ete? Tesir etemi işiñizge, bilmeyim, ayaq çalamı bir de bir şekilde? Yoq, tek uluslararası ziyaretlerni yapıp olamayıq öyle, ancaq Zoom vasıtasınen er kün körüşeyik. Yani çoqusı meseleler endi Zoomğa keçti, ya da Skype meselesinden, ya da Teams meselesinden böyle digitalizatsiya oldı kitti, amma devam eteyik yani em muzakerelerge, em de politik işlerimizge. Men ne içün bu koronavirus meselesinden başladım, çünki sizden evel mına yayınımızda Lütfiye hanımnen laf ettik, aq qorçalayıcı. Ve o bizlerge endi qaçıncı kere Qırımda bu koronavirus ile bağlı vaziyetniñ muşkül olğanı aqqında malümatlar berdi ve bu malümatlarnı, zaten biz bilgen malümatlarnı tasdıqladı. Vaziyet aqiqaten de çoq ağır. Ne dersiñiz, mına bu vaziyetke bir de bir tesir imkânları barmı bizde bugün? Yani umumen, yani dünyada da neler bu tedavi tapılamadı. Onıñ içün bu meselede yani maksimum devlet yardımcı olsa, bu bir taraftan faydalı olur. Amma devletimiz de bu hususta pek de faydalı olıp olamay. Yani er kes niyet ete, inşallah altı ay içinde bir çözüm tapılır, bir endi vaziyet tapılır bu hastalıqqa, amma hastalıq devam ete. Eñ azından maksimum yapa bilecegimiz, onı limitlemek. Çünki tedavisi yoq alâ daa. Tedaviyni er kes bekliy. Avropadaki partnerlerimiz ya da dünyadaki tıp professorları inşallah altı ay içinde bir şey tapılacaq dep ümüt eteler. İşğal etilgen territoriyalar boyunca deokkupatsiya ve reintegratsiya naziri Aleksey Reznikov keçenleri Qırım memuriy sıñırında böyle gumanitar lager tizile bilmesi kibi teşebbüste bulundı, bunı seslendirdi. Siziñ tüşünceñizge köre, bu kibi lagerniñ tizilmesi ihtimalı ne qadar ve tizilecek olsa, Nasıl etip bir semereligi olacaq, nasıl etip bizim vatandaşlarımızğa yardım ete bile bu kibi lager? İmkânlar nasıl yaratılacaq? Maalesef detaylarını bilmeyim, ancaq yani revir şekilinde yapılsa ya da gospitalizatsiya seviyesinde bir şeyler yapılsa, aslında yahşı olur, çünki Qırımda vaziyet pek zor. Yani Qırımdan kelgen vatandaşlarımıznıñ bari eger ihtiyacları olsa, onı o tarafta yardımcı olmağa yahşı bir fikir aslında. Amma ne qadar onı fiziksel olaraq tezcerek yapsaq ya da bir qaç adamımız bunıñ ihtiyacı var dep bizge bildirilmedi. Onıñ içün inşallah nazir özü de bilidir, yani qaç adamlıq yapacaqlar bu yerlerin, ne kibi tedavi yapılacaq, çünki aytqanım kibi, bunıñ tedavisi alâdan yoq. Eñ azından kövidniñ belkim tedavisi yoq olsa, gripp meselesinden ya da maksimum elimizde var bulunğan medikamentlernen bunı yardım sağlaya bilirik. Amma bu, siziñ tüşünceñizge köre, nasıl kerçekleşe bile? Misal olaraq, memuriy sıñırında bu kibi çadırlar qurulsa, bir de bir gumanitar böyle lagerler qurulsa, işğal etilgen Qırımdan insanlarmı çıqacaq, işğalcilerniñ reaktsiyası nasıl olacaq? Bu kibi sualler tüşünildimi aslında? Men añlamağa tırışam sadece. Bizim fokusımız insan olması kerek. Yani insanımızğa ya Novoalekseyevka taraflarında, ya da Herson tarafında, ya da Kiyev taraflarında hastanelerine yerleştirsek, o da bir faydadır. Eger yetirecek qadar yerlerimiz, koykalarımız olmasa, endi çadırlar qurulur. Amma men bilgenim qadarınen, o qadar yani istek daa yoq Qırım tarafından. Yani biz eñ azından niyetlerimizni bildirdik. Yani istek olmalı. İstek olmalı. Ekincisi, devlet olaraq eñ azından bu destekke azırmız. Bu yahşı bir signal. Menim fikrim, yani nazirniñ böyle bir yaqlaşımı güzel bir fikir. Signal da yahşı ve mencesine em nazirlik olaraq, em ükümet olaraq bu qonuğa destek verirler. Bunen beraberlikte, Qırımtatar Milliy Meclisi de bir qaç teşebbüslerde bulundı. Bu vaziyet ile bağlı soñki sefer Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov özüniñ Facebook saifesinde halqara teşkilâtlarğa muracaat etti. OBSE olsun, Birleşken Milletler olsun, Qırmızı Haç ve ilâhre Qırımğa kirip, vaziyetni böyle köz közlerinen körip, talil etmeleri içün. Bir de bir belki cevap kele, çünki siz tış işlerinen çoq iş yürsetken millet vekillerinden birisiz, PACEde ekinci muavin, muavinsiz reisniñ. Bir de bir bu, bundan aslında ihtimal barmı olarnıñ kele bilecegi ile bağlı? Aytqanım kibi, Meclis reisimizin eñ soñ düzenlegen diasporalarnen toplaşuvında men de bulundım. Fikrimiz böyle edi, medikamentlerin Qırımğa alıp barılışı, Bizim anda milliy delegeler tarafından, Milliy Meclis azalar üzerinden öz halqımıza destek berme. Yani bu kampaniya yürütiliy, eñ azından başlatıldı. Uluslararası uluslararası bu organizatsiyalar tarafından böyle bir talep bulunması içün ricada belkim Facebook üzerinden başvurulğandır, amma bilgenim qadarınen daa böyle büyük bir teşebbüsler ya da programmalar ayırt etilmedi. Amma aytqanım kibi, ihtiyac olsa, bunı qarşılamağa azırmız eñ azından. Keliñiz, nevbetteki meseleni muzakere eteyik. Ne ise, yedi yıldan soñ Şimdi Ukraina ükümeti Qırım qaytarıluvı boyunca halqara platforma tizilmesi teşebbüsinde bulundı. İlk defa bu aqta Dmitriy Kuleba iyün ayında, men yañlışmasam, Almaniyada aytqan edi, soñra endi prezident Vladimir Zelenskiy bunı böyle resmiy şekilde Generalnıy Assambleya, Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasınıñ 75-nci sessiyasında ilân etti. Nasıl formatta bu platforma çalışacaq? Biz endi qaç aydan berli bunı añlamağa tırışamız, faqat daa kontseptsiya, format añlamadıq. Aslında, biz de bir qaç kün evelsi Dmitriy Kulebanen körüştik. Bu meselede, yani, özümiz de eşitmek istedik, nasıl bir tış ilişkiler naziri olaraq bizge bekim açıqlar. Amma menim añlağanım... Siz özüñiz de bilmey ediñiz. Yoq, biz böyle aytayım. Yedi sene çerçevesinde liderimiz tarafından, reisimiz tarafından ya da milliy delegeler tarafından Qırım meselesini yurt dışı partnerlerimizge añlatmaq teşebbüsinde bulunğan edik ve bunı yahşı da alıp bardıq. Onıñ içün Qırım platforması meselesi yedi senelik bir işbirliginiñ sonucu olaraq qabul etmege mülkün. Ancaq Cumhurbaşqan Zelenskiy endi seçilgen soñ, mana bir, bir buçuq sene soñ endi bu platformanı mencesine menimsegen ve öz nesine, kün tertibine kirzetken. Onıñ içün mencesine bir cumhurbaşqanı olaraq onı kün tertibine kirzetken soñ nazirge buyurğan, yani bu mesele bizim içün müimdir, Donbass meselesinde bir muzakere masamız bar, Qırım meselesinde bir şeyler yapmamız kerek dep ümüt etem, böyle bir şekilde yalnaşqan. Amma menim añlağanım qadarınen üç seviye bar. Birinci, cumhurbaşqan seviyeleri bar. Ekinci, nazirler seviyesi bar. Biz de Kulebanen körüşkende öz teklifimni de berdim. Aslında parlamenterler arası bir seviyeyi açmamız kerek, çünki Meclis ya da parlamenterler olaraq biz. Partnörlarnen körüşeyik, çeşit türlü platformlarda iş alıp barayıq ve mencesine bir parlamentskiy-prezidentskiy devlet olğanı içün Verhovna Radanıñ bu meselelerge qol tutması kerek. Ve mencesine bu Qırım platformasında milliy vekiller, millet vekilleri arasında bu platforma bilinmesi kerek. Ve men özüm İşte, bunıñ teklifini bergen edim Kulebağa. Aynı zamanda bugün aslında Mijfraktiynıye obyedınnaniye degen bir nemiz bar, instrumentimiz bar. Verhovna Radada bütün fraktsiyalardan bu Qırım platforması degen bir mijfraktsionnıye obyedınneniye registratsiyasına baş vurdıq, baş urdıq. Ne qadar çoq millet vekili Men anda çoq millet vekilini Bir taraftan, men daa çoq böyle bütün fraktsiyalardan adam, yani adam kirsetmeye tırıştım. Şimdi endi registratsiya keçken. Yani birer adam degil de, yani beşer, onar adam. Beşer, onar adam. Amma. OPZJ barmı olar arasında? Bugün olarnen de muzakere etildi bu mesele. Amma olarnıñ yolbaşçıları yoq edi nede, Radada. Onıñ içün olarnıñ millet vekilleri dediler, yolbaşçılarnen bir laf eteyik ve sizge cevabını aytarıq dep. Meraqlı, nege kerek olar anda? Ya da bu şart? Yoq, yoq, bu şart degil de, bu bir instrument. Yani yarın kimse aytmasın bizge, kimse davet etilmedi dep. Men de onıñ içün dedim ki, yani maksimum olaraq bütün millet vekilleriniñ bir instrumenti bu. Yani bir millet vekili mijfraktsionnoye obyedınneniye açmaq içün dilekçe yazması kerek. Bu dilekçege işte öz fikirlerin qoyması kerek. Soñ millet vekilleriniñ imzaları imzalarını toparlaması kerek. Ondan soñ endi sekretariatqa beriy ve Verhovna Radanıñ yolbaşçısı onı endi tribunadan aytmaq zorunda. Uzun bir protsedura, amma olacaq olsa, funktsiyaları ne olacaq? bu birleşim? Fikir olaraq menim şahsiy fikrim, aslında parlamenterlerniñ yaşayışı beş senelik. Eger erte seçimler olmasa, beş senelik bir nesi müddetimiz bar. Onıñ içün bu... Ya da ömrü yetse. Yani. Şimdiki şartlarda sizde anda altı millet vekillerinden biri hasta, altıdan biri hasta. Yoq, daa çoq, mencesine 35-ten daa fazladır. Amma aytqanımız kibi, millet içün çalışıyıq, yani maksimum elimizden kelgeni qadarınen er kes işini yapay, em polisler iş işini alıp bara, doktorlar, biz de millet vekilleri olaraq işte Radağa keteyik. Onıñ içün bu hususta aytmaq istegenim, Bu platforma millet vekilleri arasında bir qaç husustan müim. Birinci, ileride anayasa deñişmeleri olur ya da bizim üç triada qanunı qabul etmesi kerek olğanda biz fraktsiyalarnen laf etkende ya da mejfraktsionnoye obyedınneniñ vekillerinen laf etkende eñ azından ek destegimiz ola bilir. Bu birinci seviye. Ekinci, Bizim Verhovna Radanıñ instrumentlerinden biri Gruppı drujbı, dostluq grupları. Dostluq grupları, bilgeniñiz kibi, parlamentoda er milletvekili yedi dostluq grubuna kire bilir. O yedi dostluq grubuna kirgende bizim de şahsiy fikrimiz Qırım platformasını öz partnerlerimizge añlatmaq. Amma öz partnerlerimizge ne seviyede añlatmaq, Cumhurbaşqan seviyesinde, nazirler seviyesindemi, yoqsa milletvekiller seviyesinde? Menim amacım, milletvekilleri Bundestagda, Fransız parlamentosında, Türkiye Büyük Milliy Meclisinde ya da Amerika Kongress ve Senatosında bu meseleni bilsinler. Çünki sonuçta milletvekilleri öz ükümetlerine bir ricada buluna bilirler. Men de bu hususta işte advokatsiyanı yapmaq zorundam. Angi bir devletlerniñ iştiragi bu Qırım platformasında çoq semereli ve çoq faydalı olur edi? Eki ya da eki üç ya da eki ya da üç seviyeli tüşünmek kerek. Birinci, şahsiy ulusal çıqarlarımız olaraq işğal edilgen bölgelerniñ qaytarmaq bizim ulusal çıqarımız. Amma regional oyuncılar bar. Regional oyuncılardan Litvaniya olsun, Poloniya olsun, Romaniya olsun. Estoniya, Letoniya, bu memleketler bizim meselelerimizni yahşı bile. Ancaq enstrumentler olaraq kollektivnaya bezopasnost aytqanımız NATO üzerinden tek destek bere bilirler. Çünki özleriniñ şahsiy küçü Rusiyağa qarşı yetersiz ola bilir. Ancaq bir de strategiçeskiy aytqanımız partnörlar bar, yani Almaniya olsun, Fransa olsun, Amerika Qoşma Ştatları olsun, Kanada olsun, Türkiye olsun, bu memleketlerin enstrumentleri aslında Rusiyağa qarşı farqlı seviyelerde cevap verme imkânları bar. Yani ekonomiksel, diplomatiksel, politiksel ya da sonuçta olar küçlü memleketler. Mında sual istekleri barmı? Ya mında bizim, yana aytqanım kibi, birinci seviye milliy ulusal çıqarlarımız ne? Yani biz bu memleketlerin, yani biz bu bölgelerin, işğal etilgen bölgelerin qaytarmaq isteyik. Onıñ içün em regional, em de uluslararası partnerlerimizge bunı añlatmaq zorundamız. Neden bu em regional güvenlik içün yararlı, em de dünya tertibi içün yararlı? Baqıñız, men 100% eminim ki, bu platforma çerçevesinde Ukrainanıñ dost ülkeleri toplaşqanı vaqıt mıtlaqa çoq müim, çoq kerekli, çoq güzel sözlerni seslendirecekler, destek sözlerini seslendirecekler. Ve bilesiz, daa 2014-15 seneleri bu sözlerge biz çoq sevinsek ve böyle ümütnen Baqsaq, endi 2026-ncı senesi bu aytılğan destek sözlerine, elbette ki, e, yahşı ayttılar, amma arekette ne, degen sualni beremiz. Çünki endi yıl yedi yıl keçti. İşte bu memleketler bu platforma çerçivesinde toplaşsa, destek sözlerinden ğayrı angi bir qararlarnı qabul ete bilecekler, angi bir areketlerni yapa bilecekler? Şunı aytqanım kibi, Birinci, ulusal çıqarlarımıznıñ yanı da bir onı açıqlayım. Yani qırımtatarlar olaraq biz ne isteyik? Bir, qanunlarnıñ qabul etilmesini isteyik, işğal altından qurtulmasını isteyik, reintegratsiya isteyik. Bu meseleler bizim ihtiyacımız. Bu ihtiyaclarımızı öz partnörlarımızğa añlatmaq içün Vaqıt kerek. Bir taraftan, altı sene keçti, yedi sene keçti, belkim partnörlar bunı añlamazlar, amma bizim ihtiyaclarımız bunlar. Amma yedi yıl devamında añlatıldı bu mesele? Ya, Ya da eger yeterli olmadı? Eger partnörlarımız bu hususta bizge yeterli qadar destek verip olamasa, bu yana da bizim meselemiz qalay. Onıñ içün bizim ana meselemiz, bunı diplomatiksel olaraq eger añlatmasaq, ileride, meselâ, milliy güvenlik qurullarında, öz devletlerin milliy güvenlik qurullarında ya da Rada Bespeki, yani Birleşmiş Milletlerin güvenlik qurulında reyler kerek olğanda, o reyler yetersiz olur. Neden? Çünki olar Qırımın ne olğanını añlamazlar, Ukrainanıñ ne durumda olğanını añlamazlar. Onıñ içün biz istiqrarlı politika er vaqıt sürdürmek zorundamız. Yani körüşmek, sammitler yapmaq, öz durumımızı añlatmaq ve bu meseleniñ regional ve uluslararası dünya içün kerekli olğanını er vaqıt añlatmaq zorundamız. Ya bu añlatmanıñ neticelerini nasıl şekilde ve ne vaqıt körecekmiz? Men kendi sualimniñ cevabını eşitmek isteyim. Bu meselede bizim ihtiyaclarımız nedir dep yahşı bildirmemiz kerek. Misal içün, NATO çerçivesinde bizge destek keliy. Ne trast fondlar üzerinden. O trast fond üzerinden bizge kelen desteklernen biz kerek olğan silâhlarnı alayıq, kerek olğan eğitim desteklerini alayıq, kerek olğan logistika destegini alayıq. Onıñ içün añlatmaqnen tek iş bitmey, bizim de eñ azından çözümlerni sunmamız kerek. Yani Qırım deokkupatsiyası içün neler kerek? Tahsil kerekmi? Huquqiy Rusiyeğa qarşı iş açmaq kerekim ya da dava açmaq kerekim? Öz tarafımızdan politik tutsaqlarımızğa çıqartmaq içün destek kerekim dep instrumentler sunmamız kerek. Yani bu platforma bu aletmi ya da deokkupatsiyanıñ yolu? Bu instrument. Bu alet. İnstrument, e, alet. Ya bu platforma içerisinde, siziñ tüşünceñizge köre, devletlerniñ Rusiyege qarşı basqıntısını pekitleştirmek, quvetleştirmek, çoqlaştırmaq imkânları olacaqmı? Men Meclis tarafında, Meclis tarafında ya da parlamentolar tarafındaki fikirlerimi aytayım. Eger, misal içün, millet vekilleri olaraq biz Bundestag olsun ya da Türkiye Büyük Milliy Meclisi olaraq olarğa sunacağımız assambleya meselesi olabilir. Biz aytırıq ki, baqın, deokkupatsiya meselesinde ya da işğal bölgelerini qurtarmaq içün bizge sizden ne destek olabilir? Yani yumşaq destek, soft power dedigimiz, siziñ devletiñiz ya da meclisiñiz bizim assambleyağa kirsin. Yani deokkupatsiya meselesinde destek olıp olsañız, bizge sizden tek haylı olmaq kerek olur. Yani ebet dep bizge bir destek beriñ, politiksel destek. Assambleyağa qatılıñ. Ekincisi, aytqanım kibi, öz devletleriñizden, ükümetleriñizden yaptırımlar meselesinde azçıq destek isteyin. Yani bu bizim içün bir, eñ azından, aytqanım kibi, instrument, amma millet vekilleri küçlü bir instrument. Çünki öz ükümetlerine eñ azından isteklerde buluna bilirler. Biz bunı bu zamanğace qullanmadıq. Onıñ içün menim ğayem bu instrumentlerin faydalı olaraq, bizge faydalı olaraq qullanmaq, öz ulusal çıqarlarımız içün, öz milliy güvenlik prioritetlerimiz içün bunı qullanmaq. Yani mında siziñ sualiñiz de-fakto ya da böyle pratiksel olaraq neler yapılabilir sorusına böyle cevap bereyim. Biz ne qadar pratiksel ya da somut proyektlerin olarğa sunsaq, o qadar olardan cevap da alabiliriq, ya da ebet destekleyebilirik, ya da yoq, destekleyememiz, amma eñ azından kollektivnaya böyle bir instrument quraraq, trast fondlar kibi destek verebilirik dep cevap alabilirik. Men ne içün bu sualni sizge berem? Siz kene de siyasette çoq olmağan insanlardan birisiz. Siz daa böyle menecer de dep aytmağa mümkün, bir problem peyda olğanı vaqıt çezilim yollarını bildirgen ve bu çezilim yolları içerisinde ketken insansız daa çoq. Belki siz şimdi siyasetke kirdiñiz ve bu meselede de, elbette ki, ilerileysiz, köremiz. Faqat bu çezim yollarını sizden bekleymiz ve aqiqaten de sizlerge çoq ümüt bar. İnşallah. Rustem Umerovğa ümüt bar. Siz bu mesüliyetni özüñizde aslında duyasıñızmı, is etesiñizmi, sizden bir beklentiler olğanın? Men, maalesef, böyle bir baqayım, şahsiy fikrim, delege olğanım içün men öz rol ve sorumluluqlarım var dep tüşünem. Ekincisi, öz pozitsiyam var. Öz pozitsiyam olğanda, yani yarın deokkupatsiya olğan soñ, endi Qırımğa qaytqan soñ, umarım, bir Qurultay sessiyasın açacamız, anda er kes cevap vermek zorunda qalacaq. Men de er vaqıt özüme sorar edim, Rustem, sen bir şeyler yapqanda, qaytqanda neler cevap olaraq sunabilirsiñ öz milletine? Ve onıñ içün bu sorumlılıqların kerçekten alam ve o mesüliyetni delege olaraq qabul etem, milletvekili olaraq degil. Menim içün müim olğan delege olmaq. Milletvekili, Ukraina milletvekili, tek aytqanım kibi, bu meseleni Ukraina çerçevesinde endi ya da uluslararası camiasına alıp varmaq içün, amma delegeniñ rol ve sorumluluqlarını yerine ketirmek zorundam. Nelernen meşğulim? Aytqanım kibi, iç politikada. İç politikada bizge ne var? Üç qanun meselesi, onı qabul ettirmek zorundam. Keçermiz daa üç qanun meselesine, bunı da laf etermiz, amma siz bunen beraberlikte şimdi çoq faal şekilde böyle tış işleri yöñelişinde areket yapasız ve hususan çeşit türlü memleket, devlet temsilcileri ile körüşüvler ötkeresiz. Soñki men yañlışmasam, bir şey degil. Soñki kere men yañlışmasam, bu Pakistan, Özbekistan, ğaliba, devlet temsilcileri ile körüşüvler ötkerildi. Bu platforma meselesi anda laf etildimi? Biz aslında Fikirimiz böyle edi, İslâm İşbirligi Teşkilâtına, bilgeniñiz qadar, 2014-te Mustafa ağa, o vaqıt Meclis reis yardımcısı Aslan Ömer Qırımlınen Suudiy Arabistanı ziyaret etken edik ve Ukrainanıñ anda közlemci statusında olmasını ricada bulundıq. Yani 2014-ten soñ bu İslâm İşbirligi Teşkilâtınıñ cevabı böyle edi, biz bir qaç kere körüştik, olar dediler, sekreteriya seviyesinde körüşin, soñ küçlü olğan memleketler bar, aytqan ediler, yani Pakistan, İndoneziya, memleketler, Malayziya, Türkiye, Nijeriya. Bu memleketler em musulman nüfusı pek büyük, em de İslâm İşbirligi Teşkilâtınıñ içinde reyleri de küçlü. Onıñ içün biz Mustafa ağanen keçken senelerde İndoneziyanı ziyaret etken edik. Bu seneler çerçevesinde aslında Pakistannı ziyaret etme niyetimiz bar edi. Pakistan, Afganistan, Nijeriya, bu memleketlerge öz meselelerimizni añlatmaq ve nablüdatel ya da közlemci statusında Ukrainanı qabul etmesi içün destek verilmesini. Onıñ içün men büyükelçinen körüşkende, Ukraina, Pakistan arasında bir işbirligi bar. Bizim meselemiz qırımtatarlar olaraq añlatmaq istedim. Bizim Qırım meselesi davasını añlattım. Em de eki devlet arasında bir ziyaret dep laf etilgen edi, ya da Ukraina Cumhurbaşqanınıñ ziyareti nege, Pakistanğa, bir de Pakistanıñ bizimle işbirligi meselesi. Onıñ içün bu çerçevede men Pakistannen körüştim. Uzbekistan meselesinde körüşmem. Destek ettimi Pakistan temsilcileri? Çünki şimdi olar çoq faaller, misal olaraq Dağlı Qarabağ soñki meselelerinde de Azerbaycanğa, Türkiyege çoq faal desteklerini bildirgen. Pakistan Ukrainanıñ aslında çoqtan, endi bir 25 seneden daa çoq stratejik bir işbirligi bar güvenlik meselesinde. Onıñ içün bizim bu meselede qat-qat daa da büyük işbirligimiz ola bilir. Onıñ içün aslında pozitiv qarşıladı ve ziyaretke azır olğanlarını da bildirdi. Bundan soñ men endi tış ilişkiler departmanına, Emine hanımğa bildirdik, Dmitro beyge bildirdik ve Cumhurbaşqan ofisine de bildirdik, böyle bir niyet bar dep. Uzbekistan meselesinde, bilgeniñiz kibi, bizim eñ büyük ekinci diasporamız Uzbekistanda yaşay. Onıñ içün Uzbekistannen çoq ilişkilerimiz soñ zamanlarda yahşı degil edi ya da böyle aktiv degil edi Ukrainanıñ seviyesinde. Onıñ içün yañı sebepler bar zaten. Yañı büyükelçi atanğanı içün onı ziyaret ettim. Eñ azından bu meselelerni laf ettik. Ve inşallah, umarım, Ukraina-Uzbekistan arası eñ yaqın zamanlarda daa da sıcaq ilişkilerge alıp barılacaq. Rusiyeniñ tesiri bu meselede? Bizim aytqanımız kibi, bizim meselemiz ne, menim içün daa müim. Rusların ne yapacağı belli de degil, olar er vaqıt öz çıqarlarına köre yapaylar. Menim ana ğayem, bizim halqnıñ ana ğayesi ve Ukrainanıñ çıqarlarını qorumaq. Onıñ içün bu meseleni laf ettik. Ancaq biz dedik ki, yani Ukraina, Uzbekistan eki devletniñ arasında biz ekimizni tanıyıq, diplomatiksel ilişkilerimiz bar, politiksel ilişkilerin eñ azından sıcaq tutmamız kerek ve yükseltmek kerekmiz, dep bunı ğaye olaraq ekimizge, yani eki taraf olaraq qoydıq. Bu yapılğan episi faaliyetler, elbette ki, bizim işğal etilgen territoriyalarımıznıñ siyasiy-diplomatik yolunen azat etilmesi istiqametinde. Faqat bu Dağlı Qarabağ meselesine baqar ekende, elbette ki, bazı bir neticelerni yapmamaq imkânsız dep tüşünem, zira anda 30 yıl, aman-aman 30 yıl, 27 yıl devamında bu devletniñ territoriyalarını işğal etken ediler. Ve şimdi neticede arbiy böyle bir operatsiya neticesinde bu topraqlar şimdi azat etildi ve Azerbaycannıñ nezareti altına qayttı. Biz özümizge bundan nasıl netice sizince çıqarmaq kerekmiz? Neni añlamaq kerek? Birincisi, Azerbaycannıñ ekonomik durumu soñ yıllarda petrol meselesinden bayağı yüksek edi. Yani olarnıñ Milliy varlıq fonduna bayağı küçlü aqtarmalar oldı. Neden? Çünki petrol satışları yapay Azerbaycan ve büyük bir oyuncı. Onıñ içün ekonomiksel olaraq küçlü olğanı içün özüne milliy güvenlik strategiyasını yaptı. Milliy güvenlik strategiyasında işğal etilgen bölgelerini endi qaytarmaq meselesini seçti. 30 sene çerçevesinde diplomatiksel olaraq alıp barma tırıştı, ancaq aynı zamanda eş zamanlı bir arbiy strategiyasını keliştirdi. Arbiy strategiyasında birincisi Türkiyenen, İzrailnen birleşerek andan satılğan, satın alınğan silâhların özüne berdi, özüne satın aldı, em de askeriyesini keliştirdi. Askeriyesini keliştirgen soñ da. Yana da bir qaç muzakere masasında bildirdi, yani bu topraqlar qaytarılsın. Menim bilgenim qadarınen, Ermenistan tarafı bunı, bu işğal etilgen 12 rayonnı qaytarmaq pek niyeti yoq edi. Onıñ içün Azerbaycan öz doğal aqqını qullanaraq, endi arbiy strategiyasına keçti ve işğal altından qurtardı, çoqusı rayonlarnı qurtardı. Onıñ içün bu hususta Soñ? Birincisi, ekonomiksel küçlü olmaq, ekincisi, küçlü askeriye strategiyasınıñ var olması. Yani arbiy strategiyası var olması kerek. Küçlü ekonomika olmağan soñ, ya askeriyeniñ küçlü olması yani beklenilmez. Onıñ içün Azerbaycan doğru yaptı, yani öz aqçalarını güvenlik küçleriniñ küçlendirilmesi içün yatırım yaptı. Yatırım yapqan soñ öz güvenligi keldi, kitti, aldı. Bizim territoriyalarımıznıñ arbiy şekilde qaytarıluv ihtimalı barmı siziñce? Yaqın perspektivinde, men aytqanım, yani 5 senelik perspektivinde, mencesine, qıyın olur. Biz öz işğal etilmegen topraqlarımızı qorçalaya bilirik, amma qaytarma meselesinde zorlana bilirik. Em de böyle bir strategiya keliştirilmedi. Böyle bir strategiyanıñ keliştirilmesinde fayda var. Amma bunı kollektiv güvenlik çerçevesinde yapmamız kerek, ya da NATO NATOnen beraber, ya da böyle yañı alyanslarnen beraber. Eñ azından bu alyans ya da kollektivnaya bezopasnost aytqanımız kollektiv güvenlik meselesinde ortaqlarımıznen keliştirmek zorundamız. Çünki eger bölgede bir savaş olsa, çoq bir memleketin içerisine alır. Yani Qara deñizdeki savaş bütün qomşu topraqlarğa da sıçrama bir nesi potansiyeli var. Neden? Çünki Moldova var, Beyaz Rusiye var. Bu meselelerde azçıq da ratsionalnaya politika alıp varmamız kerek. Yani birincisi, böyle bir strategiya yapılmasında fayda var. Eki, bu strategiyanı yapqanda bizim ortaqlarnen keliştirmemiz kerek, ya da ortaq aytqanımız alyanslarnen ve onı plan B olaraq er vaqıt azırlamamız kerek. Peki, plan Ada, yani Qırımnıñ diplomatik şekilde qaytarıluvına işanasızmı? Men işanayım. Ne olursa olsun, bizim. Nasıl köresiz siz bunı? Birincisi, aytqanım kibi, yani eger devletçilik tarafından varıp olsaq, menim şahsiy duyğusal, yani yarın varıp basıp alayıq dep şahsiy fikrim var. Amma şahsiy duyğusal fikrinden öte bir devlet adamı, devlet erbabı olaraq tüşünmem kerek. Bu meselede eñ azından Ukrainanıñ ekonomiksel küçünge küçüne saip olması kerek. Eger ekonomiksel olaraq küçlü olmasa, biz öz askeriyemizi küçlendirip olamamız. Bu bir. Ekincisi, diplomatiya ya da politika meselesinde de küçlü strategiyalar keliştirmemiz kerek. Menim şahsiy fikrim, bu strategiyalar alâ muzakere masasında. Bu olması kerek olğan strategiyalar zamanında keliştirilmesi kerek edi, amma alâ muzakere etile. Ne vaqıt Qırım strategiyası taqdim etilecek? Yarın aslında bir konferentsiyamız var. Anda strategiyalarnı laf etecemiz, çünki Bu şurada, Yuqarı Şurada. Yoq, Yuqarı Şurada çerçivesinde degil de, çoqusı böyle ekspertler seviyesinde yarın böyle bir konferentsiya ötkerilecek. Anda fikirlerimizi paylaşacağımız. Amma menim şahsiy fikrim, devletniñ strategiyası olması içün qırımtatarlarnıñ strategiyası olması müim. Yani biz öz ihtiyaclarımızı yazmamız kerek. Yani qanun leyhalarını kötereceksiz meselesini. Tek, tek o degil. Bu zaten var olması kerek olğan şeyler. Yani ihtiyaclarımız tek qanunnen bitmeydi. İhtiyaclarımız yana da talebelerimiz var, tıp meseleleri var, insanların keliştirilmesi var, askeriyelerimiz var. Onıñ içün ihtiyaclarımız çoq. Bu ihtiyac listesini yazıp, Milliy güvenlik qurulına ya da bu strategiyanı keliştirilecek ve tasdiq etecek adamlarğa sunmamız kerek. Mencesine, bizim öz qırımtatarlar olaraq ihtiyaclarımızı endi bildirmemiz kerek. Bu strateji siziñ tüşünceñizge köre ne Qırım qaytarıluvı? Ne qadar vaqıt ala bile? Biz 30 yıl Azerbaycan kibi beklemek mecburiyetinde qalmazmıyıq? Birincisi, eger Rusiyeniñ tarafından baqsaq, olarnıñ da üç tane boyutta bir strategiyaları bar. Birincisi, olarnıñ pravящая verhuşka aytqanımız bu yöneticiler öz çıqarlarına köre bütün strategiyanı yapaylar. Soñ, iç te sanal dünyasında yaşağan bir strategiyaları bar, regional ekspansiya strategiyası bar ve dünyada bir öz sesini duyurmağa ihtiyacları bar kibi bir sanal dünyada yaşaylar ruslar. Onıñ içün, mencesine, o yönetim deñişmegences zor olur. Eger yönetim Rusiyede deñişse, bizim bir eñ azından şansımız bar. Ne vaqıt bu yönetim deñişir, onı aytıp olamam. Amma eñ azından azır olmamız kerek. Siyasiy mabüsler meselesine keçmege isteyim, çünki siz bu yönelişte faaliyet yapqan insanlardan birisiz ve atta küz ayınıñ başında siz bir intervyüñizda böyle bir şey ayttıñız, aytqanıñızğa köre, siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi siziñ şahsiy ve umumiy prioritetiñiz, yani önceligiñizdir. Doğru. Siyasiy mabüsniñ şimdi Server ağa Mustafayevniñ, siyasiy mabüsniñ babası Rustem bey Mustafayev bizle şimdi canlı bağda. Rustem ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm, aqşam şerifler hayırlı olsun hep. Cümlemizge aqşamlar hayırlı olsun. Eşitesizmi? Biz sizni ne içündir yaman eşitemiz. Allo. Men yahşı eşitem sizni. A, e, biz de şimdi sizni pek yahşı eşitemiz. Rustem bey, mına siziñ adaşıñız şimdi bizim studiyamızda da buluna ve siziñ sualiñiz siyasiy mabusler boyunca, onı eşitmege isteymiz. Buyurıñız. Tek addaş degil, köydeşmiz de. Selâm aleyküm, Rustem. Aleyküm selâm, Rustem. Bizler, bizler bilemiz ki, sizler, siz deputat olaraq, qırımtatar olaraq, musulman olaraq, bu Qırım meselesi, mahbüsler meselesi sizge bek yaqın, belli, bilgeniñizni de bilemiz. Amma siziñ çoq areketler yapqanıñıznı epsini bilip oturamız, eşitip oturamız. Ne, neçündir, endi yazıq ki, neticesini, neticeli olğanını da köremayıq. Ebet, sizge bağlı degil. Biz sizden, sizge qarşı onı neme etmeyik. Bu deputatlarımız cümlesi o şeyge sıcaq baqqan olsa, yengilce bolır edi. Sınçık, men sizge bir eki sualim bar. Siziñ şahsiy, özüñizniñ şahsiy körüşiñiz, bu bizim mahbüslerimizin ne vaqıt azat etmek çaresi bolır, birinciden. Ekinciden, bizler, ana-babalar, apayları bu mahbüslerniñ, bizim taraftan sizge destek olaraq ne faydamız kele bilir? Bu işlerge ne dayın baqarsız? Endi siz, siz özüñiz, ekinci sualim, Verhovnıy Radada bu mahbüslerni politzaklüçönnıy degen sırağa keçirmek içün ne qararlar bar i siz bu bu tarafta ne iş köresiz, nasıl baqasız bu şeyge? Buyurıñız, Rustem ağa. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñız, diñleymiz cevaplarnı. Endi üç sual seslendirildi. Birincisi, Rustem ağa, öz şahsiy fikrim, yani politik mabüslerniñ çıqarılması öz şahsiy davam. Bunı çıqar, eger doğru aytmaq kerek olsa, biz eki adamın çıqarta bildik bu zamanğace, Ahtem ağanıñ, İlmi ağanıñ. Ancaq maksimum elimizden kelgenini yapmağa tırışıyıq. Eñ yaqın zamanda bizim şahsiy fikrimiz böyle, Zelenskiy kelgen soñ, Zelenskiy ofisinen bağda edik, olarnıñ tarafından Moskvanen bağları bar edi, bekim çıqarılır dep tüşüngen edik. Amma, mualesef, rus tarafı bu meselede olardan teklif almay dep añlayım. Yani bilgim yoq, amma bizge de bunıñ cevabı berilmey, amma menim alğanım qadarınen daa bloklanıy bu mesele. Onıñ içün bizim tek çıqışımız Türkiye tarafına baş urmaq, Ukraina üzerinden er türlü saada faaliyetleri daa çoq Rusiyanen. Onıñ içün bilgiñiz olsun, eñ yaqın zamanda bu bilgilerim bir daa. İletecemiz Türkiye tarafında ve Türkiye tarafından bir destek sağlanmasını rica ricada bulunacamız. Bu birincisi. Ekincisi, fayda meselesi aytqan ediñiz, aileler tarafından. Bu mesele ne qadar daa çoq sosyal mediada ya da partnörlarımızğa ya da Ukrainada bizim halq arasında köterilirse, o qadar faydalı olur. Çünki bu bizim arqadaşlarımız, bu bizim qorantalarımız. Yani bir adamnıñ sıqıntısı bütün milletin sıqıntısı olması kerek. Yani bir-birimizge saip çıqmamız kerek. Onıñ içün bu hususta sizge teklif etecegim bir şey yoq. Zaten eliñizden kelgeni qadar yapaysız, amma bizim de elimizden kelgeni qadar haber etiñiz, yapmağa tırışacam. Şimdi üçünci sualiñiz, parlamentoda ne yapılay? Parlamentoda yapmaq istegenimiz, bir politik tutsaqlar, mabüsler qanunı keçirmek isteyik. Bunı bizim ükümet aslında alıp varmaq istegen edi, çünki initsiativa ükümetten çıqmasını istediler. Eñ yaqın zamanda bunı ya ükümet onı sunmasa, endi özü millet vekillerimiz olaraq sunarıq, çünki Mustafa ağa, Ahtem ağa menim adımdan eñ azından sunulır. Amma aytqanım kibi, biz bunı Meclisnen, delegelernen beraber yapayıq. Bu birincisi. Ekincisi, aslında bunı niyet olaraq degil de, bugün olmadı, çünki COVID meselesi oldı, millet vekilleri olaraq politik tutsaqlar meselesinde ek destek kerek ve bunı parlamentoda seslendirmek içün nege, mikrofonğa çıqacaq edik. Maalesef, bugün olmadı, çünki qısa tuttılar künü. Amma kelecek aftalarda bunı yapmaq isteyik. Böyle bir aktsiya olacaq parlamento içerisinde, bilgiñiz olsun. Sağ oluñız, Rustem ağa. Rustem bey. Çoq sağ oluñ. Alla yardımcı olsun tutqan işleriñizde. Allah razı olsun. Cümlemizge. Quvetleştiriñ. Çoq sağ oluñız. Rustem Mustafayev bizle canlı bağda edi. Siyasiy mabüs Server Mustafayevniñ babası, sayğılı arqadaşlar. Mına, men bilem ki, siz ükümette taqdim etilgen qırımtatarlar arasında Andrey Yermaknen körüşip, laf etken ve böyle muzakerelerni tizgen yekâne insansıñız, dep aytmağa mümkün. Ve işte Yermaknıñ Prezident ofisindeki tesiri, bazı suallerge olğan tesiri er kesniñ malümıdır. Qırımtatarlarğa nasıl baqa? Avgust ayından başlap yarım sene o, aslında tış ilişkilerine baqqan edi. Biz soñ altı aydır, böyle soñ altı ay, sekiz ay ya da doquz ay bekim tanışmız. Aslında o, özü daa atanmağan atanmağandan evel bizim biz ziyaret etken edi. Mustafa ağa da körüşken edi, men de o toplaşuvda bar edim. Biz anda er türlü meselelerin laf etken edik. Bir, qanunlar leyhası, soñ bizim qırımtatarların çeşit türlü pozitsiyalarda ükümette atanması meselesi laf etken laf etilgen edi. Soñ politik mabüsler, tutsaqlar meselesini laf etken edik. Yani baya büyük bir çerçeve listesi bar edi. Soñ sekiz ay içerisinde neler oldı? Yani bazı atamalar qonusında destek oldılar. Bazı muzakerelerge eñ azından qol tuttılar. Bu mabüsler meselesinde Türkiye tarafında listeler berildi. Çünki biz delegeler olaraq ya da liderimiz olaraq bergende bu bir mesele, bir seviye, amma devlet erbapları olaraq taqdim etilse, türk tarafında o başqa bir mesele endi. Bu qonuda destek berdiler. Netice, er vaqıt bağda olmaq faydalı olmaq demek degildir. Çünki olarıñ bizden başqa advokatları bar, başqa danışmanları bar. O danışmanlarnen aslında sanki muzakere eteyik. Çünki o danışmanlar olarğa illâ ki bir şeyler fısılday bizim aqqımızda. Men ne içün sordım, çünki ya bu danışmanlar fısılday dep aytıñız, bu ne kibi fısıldamalar? Bizim aqqımızda qarşı meseleler. Yani çünki, baqıñ, stereotipler bar, miflar bar bizim tarafımızda. Soñ, eskiden bizimle, bizni sevmegen adamlar da çoq. Onıñ içün bu adamlar ofiske kelgende illâ ki öz perspektiva tarafından añlatılar bizim meselemizni. Neden qanunlar qabul etilmesi kerek, neden tamırlı halq degil de, işte, natsmenşinı tarafınanen azçıq qarşılaşacaq dep, bu işte fobiyalar añlatılay. Şimdi politiksel. Rusiyege pek uyğan fobiyalar bu. Bu aslında aqılsızlara uyğan fobiyalar mencesine, çünki Rusiye degil de, bu aqılsızlıq yani. Çünki farqlı parametreler bar. Bu parametrelerge huquqsal olaraq baqsaq, bizim tamırlı halq olmamız bu aksioma. Yani bu aksiomağa qarşı kelgenler, demek ki, aqılsız. Bu insanlarnıñ sebebindenmi planlaştırılğan Zelenskiynen körüşüv ötkerilmedi? Mencesine, ötkerilmemesi bu meselelerde bir sonuç elde etilmesi. Çünki Zelenskiy, eger sonuç olsa, ne qadar ifaq ya da balaban bir sonuç olsa, o vaqıt körüşir. Amma körüşmede eger tek bir qonu izah etilecek olsa, on körüşmey. Menim şahsiy fikrim. Ya nasıl bir netice olmalı körüşüv olmasa? Çünki keçken sefer körüşüv olğanı vaqıt iş gruppası tizilecek dediler. Altı buçuq ay keçti, iç bir iş gruppası tizilmedi. Neni bekleyler? Bunı olarğa sormaqta fayda bar, amma menim şahsiy fikrim, aytqanım kibi, biz Zelenskiyden ve Yermaktan ğayrı bir de kim olarğa bu fikirlerin sunay, kim bu işlerim alıp vara da, alıp varıy, dep baqmaq zorundamız. Neden? Çünki, aytqanım kibi, bir olar politiksel qarar alıylar. Bu politiksel qararın almazdan evel birevleri bu qararların olarğa masağa qoyay. Kim? İşte yardımcıları, danışmanları. Menim şahsiy fikrim, eski fobiyalar şimdi masada bar. Yani tamır halqlar meselesi fobiyası bar, qırımtatar halqımızın statusı aqqında fobiyalar bar. Bu, aytqanım kibi, şahsiy meseleler olmayabilir. Amma illâ ki başqa danışmanlar ya da başqa taraflar bunı sunaylar. Rus yanlısı olabilir, aqılsızlar olabilir, çeşit türlü adamlar ya da bizim opponentler de olabilir. Şimdi biz, menim añlağanıma köre, bu qanun leyhalarınıñ parlamentke kirsetilmesi, yani siz, devlet vekillerimiz, kirsetilmesini Zelenskiyden bekley. Faqat Zelenskiy bu yöñelişte bir şey yapılmay, yapmay. Ne içün? Ve belki bu meselede, öyle olsa, milletvekillerimizniñ özü bu qanun leyhalarınıñ parlamentke kirsetmesi faydası olur. Doğru, bu kelecek eki-üç afta içinde aslında böyle bir niyetnen bizim Meclis reisimizin, liderimizin olğan bir toplaşuv belkim kerek olacaq, çünki biz administratsiyadan cevap almasaq, o vaqıt Ekinci planğa keçmemiz kerek. Ekinci plan, plan A, bilgeniñiz kibi, Zelenskiyniñ sunmasını beklegen edik. Ve böylece yahşı bir signal olacaq edi bütün dünyağa. Ancaq eger o sunmasa. Millet vekillerine, çünki onda monobolşinstvo bar. E, biz endi böyle bir şekilde yol almaq zorunda qalacamız. Eger liderimiz ve reisimiz ve Milliy Meclis azaları qabul etseler, o vaqıt registratsiya yapıp, Mustafa ağa, Ahtem ağa, menim tarafımdan registratsiya yapılacaq bu qanun ve nege, Verhovnıy Radağa sunulacaq. Amma evelden yana da fraktsiyaların baş yolbaşçılarınen laf etmek zorunda qalacamız. Yani destek versinler dep. Aynı zamanda Zelenskiyge qarşı degen bir şey yoq. Biz aytırıq, baqın, prosedürel olaraq siz sunmasañız, biz sunayıq, siz destek verin. Onda Sıqıntı tek sunmaq ise, biz sunayıq onı. Yani, Müim tamam. olğan reylerni almaq. Doğru, biz de aytayıq, yani eger, umarım, protsedura meselesinde bir sıqıntı çekilir, biz de azırmız özümiz bunı sunmağa, tek ricamız, reylerde destek versinler. 300 rey kerek. Toplanırmı? Yani, şunçik bile baqayım, Eski postanovalarda, menim sunğan ya da Ahtem ağanıñ ya da Mustafa ağanıñ sunğan postanovalarda biz kerekli qadar rey alğan edik. Bu bugün. Amma anda 226 rey kerek. Farq etmez, biz kerekli qadar alğan edik rey. Bugün, meselâ, MFO registratsiya yapqanda, Mejfraktiynoye obyeddneniye registratsiya yapqanda, Aslında kerek olğan destegini alma seviyesine keldik dep tüşünem. Onıñ içün yeterli qadar reyimiz varm, soñ daqiqağace belli olmaz. Amma bugünden bugün aytsaq, yeterli qadar var. Amma bizim opponentlerimiz soñ künde atak yapacaqlar. Yani, misal içün, yarın sunulacaq olsa, o gece illâ ki opponentlerimiz bizni atak yapacaqlar, rey verilmesin dep. Onıñ içün buğa tek milletimizden dua etecemiz, olar bizge qarşı kelmesinler. Aytqanımız kibi, Cumhurbaşqan sunmasa, biz onı registratsiya yapıp sunmaq isteyik. Amma bunıñ bir negativ tarafı bar. Ya ne vaqıtke qadar Zelenskıynıñ sunmasını bekleyceksiñiz? Niyetimiz, var olğan devletniñ cumhurbaşqanı sunsa, aytqanım kibi, milletvekiller, çünki eñ büyük fraktsiya olarda, bir signal olaraq alğılar. Amma aytqanım kibi, biz ondan cevap almaq isteyik, bu protsedura meselesini ya da sunmaq istemey. Eger protsedura meselesinde bir qıyınlıq bar olsa, biz onı sunarıq. Amma tek mında eki mesele bar. Olmasa, a, Meclisimizin bir qararı kerek olacaq, şahsiy, yani soñ kimse bizge öz milletimizin arasında laf etmesin dep. Çünki siz sundıñız, reyler yetersiz oldı, neden plan B-ge keçtiñiz? Onıñ içün biz öz halqımıza bunı añlatmaq zorundamız. Baqıñ, halqımız, biz bu üç qanunı eki ya eki yolnen devam ete bilirik. Ya Cumhurbaşqan sunsun isteyik, eger o sunmasa, biz registratsiya eterik. Amma rey alınmasa, üzülmeñiz, bir daa sunacamız. Yani olar qabul etilmegence sunacamız. Yani bunı halqımız bilsin, milletvekilleri olaraq, delegeler olaraq bu yoldan sapmamız. Ve bir dört daqqamız qala yayınnıñ yekünlenmesine, bu quruluv meseleleri aqqında da laf etmege isteyim, bu konutlar ve cami meselesi. Cami meselesinde bir qaç malümatlarımız endi olsa, bu yönelişte faaliyet yapılğanını bilsek, bu daireler meselesi daa belirsiz olaraq qala. Ne yapıla şimdi bu yönelişte? Menim añlağanıma köre, soñki vaqıtları kene de böyle bir añlaşmazlıqlar peyda oldı. Zelenskiy, bizim tekliflerimiz Türkiyege barğanları vaqıt, doğrumı? Doğru. Biz bu meselede 2014-ten initsiativalar olaraq öz ortaqlarımızğa, partnerlerimizge baş urğan edik. Ayttıq, baqın, 30 biñ adam qırımtatarı çıqtı Qırımdan, aktivistler, jurnalistler, askerler, ocalar, delegeler, bularğa destek amaçlı bir U vaqıtın qararınen biz dedik ki, bir konutlar qurayıq. Eki sene muzakere etildi, on altıda qabul etildi, amma ne sorumluqnen Ukraina devleti bizge bir arsa tahsis etecek ya da topraq verecek, Türkiye tarafı onı finanse etecek. On altıdan on doquzğacez bu yerler kösterilmedi ya da bizge tahsis etilmedi. Ya da kösterilgen olsa da, soñ endi, yani becerip olamadı, bunı ükümet becerip olamadı. Zelenskiy kelgen soñ biz bunı oğa añlattıq, baqın dedik ki, üç sene içinde böyle bir teşebbüsimiz bar edi, siz bunı lütfen Türkiye tarafına bildiriñ. Şubat ayında, fevral ayında Recep Tayyip bey Erdoğan Ukraina ziyaretinde olğanda, bilmeyim nasıl bizim meselemiz, 1000 konut meselesi, toplaşuvdan soñ 500 konut oldı. Bu model deñişti, yani çünki cumhurbaşqanlar seviyesinde laf etildi, ya da bir yañlış añlaşma oldı. Zelenskiy mi azlaştırdı, ne yaptı? Allah bilir, yani bu toplaşuvda yoq edim. Amma Sayın Tayyip beynen toplaşuvın bir-eki saat sonrasında bizim Meclisimizin toplaşuvı bar edi. Biz dedik ki, baqın, biz 1000 konut meselesini laf etken edik. O dedi, Cumhurbaşqan ofisi bizge 1000 konut başvursa, biz onı desteklerik, dedi. Siz lütfen olarnen laf etiñ. Biz soñ Andrey Yermaknen bu meselede tanıştıq. Yani biz dedik ki, baqın, bizim 1000 konut añlaşmamız bar edi, 500 konut oldı. Ekincisi, biz onı Kiyevde yapacaq edik, siz Hersonda onı teklif ettiñiz. Bir şeyler mında ya yañlış añlatıldı, ya da yañlış qarar alındı. Neyse, biz soñ sekiz ay içerisinde bu 500 konutnıñ handa yapılacağını añlattıq, modelini añlattıq. Bir. Başta sorumlu olaraq ofis oldı, soñ Herson valisi oldı, soñ Herson ve Geniçeskniñ belediye başqanları oldı, soñ Korineviçniñ ofisi oldı, soñ endi tımçasov okupovanıy, bağışlarsıñız, Reznikovnıñ ofisi sorumlu oldı. Yani biz sorumsuzluq, sorumsuz davranmadıq. Soñ neticede? Neticede. Şimdi ne bar? Soñ ziyaretimizde Böyle teklif etildi. Sayın Tayyip bey ayttı, menim bilgenim qadarınen, qırımtatar liderleri, qırımtatar türkleri liderleri bu qonutların Kiyevde yapılmasını isteyler başta, prioritet olaraq, soñ başqa bölgelerde. Cumhurbaşqan Zelenskiyniñ fikri, ayttı, biz bunı aslında Hersonda yapmaq isteyik, soñ endi başqa memleketlerde. Netice olaraq bu qararğa keldi, aytıldı, Eger bu beş yüzün birinci parçası 300 olmasa Kiyevde yapılsın, 100 Hersonda yapılsın, 100 Nikolayevde yapılsın, çünki anda topraq endi tahsis etildi, yani bu izinler alındı ve saire. Ya Kiyevde topraq barmı şimdi? Kiyevde şimdi topraq qıdırıyıq, biz sundıq bir qaç eski uların bizge sunğan topraqları bar edi, amma ükümet endi deñişti, onıñ içün eski uların hükümeti bizge sunğan edi, biz deyik, baqın, Siziñ ükümetiñiz bizge bunı sundı. Rica eteyik, bir baqın onı, eger sizge de kelişse, bize kelişey. Onıñ içün, sonuç olaraq, bu mesele şın ne vaziyette? Cumhurbaşqanları arasında böyle bir soñ qarar alındı. Qaytqan soñ, yana da qırımtatar liderliknen bu meseleler muzakere etilsin Ve Ukraina Cumhurbaşqanı ofisi üzerinden bizge bildirilsin. Yani bir körüşüv planlaştırıla. E, körüşüv planlaştırayıq. Onıñ içün şın bu meseleni bir daa tasdiklemek içün. Çünki bizim fikrimiz alâdan yedi senedir ya da beş senedir deñişmedi. Bizim biñ konut ihtiyacımız bar, beş yüzü Kiyevde olsun, beş yüzü farqlı nelerde, şeerlerde. Çoq sağ oluñız, Rustem bey, suallerimizge cevap bergeniz içün. Golos firqasından millet vekili, Qurultay delegesi Rustem Umerov studiyamıznıñ musafiri edi. Allah razı olsun. Çoq sağ olun. Sayğılı arqadaşlar, men ise Prime programmasını yekünlemek mecburiyetindem. Birinci Qırımtatar telekanalı ile oluñız. Körüşkence.